Kenapa petir bentuknya tidak lurus? Karakteristik pola petir zigzag yang disebabkan oleh oksigen yang terkonduksi tinggi. Lalu, oksigen menumpuk secara tidak teratur. Petir berusaha menemukan jalan paling minim hambatan atau resistensi saat menuju tanah. Nah, gerakannya pun tidak pasti lurus karena petir juga dipengaruhi oksigen atau udara. Sementara itu, udara sendiri mengalami fluktuasi suhu, kelembapan, polutan, partikel debu, dan sebagainya. Alhasil, resistensinya pun bervariasi. Untuk menghindari resistensi tersebut, petir pun membentuk pola acak seperti cabang atau zigzag agar bisa mencapai tanah. Jadi, itulah alasan kenapa petir bentuknya tidak lurus.